warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Kito hormati para guru-guru kito yang berhadir. Selanjutnya, kito hormati para pemuka-pemuka masyarakat, angku niniak mamak, imam khatib, labai pegawai. Selanjutnya, kito hormati para pengurus pembangunan Masjid Tariqul Jannah, Nagari Pasie Laweh, Korong Padang Kambie, Galapuang. Padang Galapuang. Oh, sanang aku dah. Ungku, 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 sebenarnya. Khusus kapado dunsanak ambo yang hadir, baiak ibu-ibu ataupun apak-apak, pemuda dan pemudi, umumnyo seluruh masyarakat Padang Galapuang yang telah hadir pado malam kini. Partamo sakali, bersyukur tentunyo kewajiban kito, berkat rahmat dan karunia Allah, malam kini nan jauah kito alah tibo, nan ampia kito alah datang, ndak lain ndak bukan karano rahmat Allah Ta'ala yang pantas kito syukuri basamo dengan mengucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil alamin. Di balakang tu ni nampak ambo kati tu. Untuak itu, ni nama ampek ko aja sikolah. Wah, di mana bantuak anu tu. Pas nonton dulu tigo dia. Sikolah, sikolah ka apa, payah nak buat jadi. Kau nak buat jadi, ada kau buat jadi aja. Selanjutnya, yang berselawat kapado arwah junjuangan alam, parik paga Makkah Madinah, bintang rohani dalam sarugo, yaitunyo Habibullah Mustafa Muhammad. Sakali lai, Nabi Besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baiak dunsanak, kito sambuang kaji guru kito tadi, bahwa beliau tadi lah manerangkan kapado kito bak barapo hal sabab manyubauk Nabi Isra Mi'raj. Jadi, kito lansuang aja. Qala Allahu Ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallazi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Kecek Tuhan, Maha Suci Allah, yang telah memperjalankan ambo-Nyo malam hari, laila, laila, malam, dari Masjidil Haram sampai ke Masjidil Aqsa. Nan dikaji kini apo tu? Baa mangko malam tu nan, kok pagi baa ka rancak tu, nak jam 10 pagi, wah, Nabi tabang ka ateh langik. Ah, ko iyo Muhammad tu aja kan. Murah juo picayo tu. Ko barangkek jam 2, sapasie laweh ane lah lalok sadolah. Iyo, sapasie laweh ane. Ndak ado jago tu dah. Malam e satangah 7, ari kalam sangaik, jam 2 malam, urang lalok sa-Makkah Madinah ne, masuak urang Pasir Laweh ko sakali lalok. Pak, jam 2 tu jawab jago sakali tu. Apo nyo, urang bakoa, nyo kena main chip. Apo main chip, iyo, laki jam 3, nyo main chip, nyo karajo. Alah, kampung dia anak mudo kini, andiak. Main chip tu lawan Cino tu sanak. Iyo bana, ketua. Lawan dak urang biaso, inyo punyo media. Urang Cino tu punyo sistem, inyo punyo rumus. Ah, itu dilawan jo hoak jo tangan mereka. Saatnyo tando ado, Pak. Sahari duo kali tu main manang tu. Ah, cukuik hari katigo, kaampek kalah aja lai. Tando awak di permen anu kan. Ai, ko mode jam 2 lalok, jam 3 lalok itu. Ah, ko nak main teh tando ado lo kini main tu. Tu aja. Induak ambo digalak ni. Kami laki-laki. Ah, ambo ndak ado bangih tu dah. Ko buliah main chip tu buek lah. Buliah mampok tu ko buek lah. Buliah ka lapau buek lah. Kalau lai indak ka mati, tu kecek. Pi kok lai ka mati soenye. Ah, tolonglah mulai pikia-pikia. Kami pakia-pakia lo ndak bisa lai managah urang. Malarang ndak bisa, cuma mangecek malalui kaji bisa. Baa kok ndak buliah tu, baa kok larang? Karano itu akan mansupahikan, akan mambahayokan akan diri kito. Ini generasi muda awak ancur dek ampok online gini ko. Generasi muda awak tu karajo mangan apo? Mambuek kasiak, manjadi kuli, tukang sulo karajo e. Tukang sulo kambia je, main chip lo tu kan. Alah, urang itu. Iko mau he tu, ha. Kok bagi he, kok bagi yang kucu. Ah, baik, cek. Ajo lah, belum lama kami tu, cek. Itulah kito jo nalar jo awak. Urang Cino tu bapo judi online, pitih banyak, bakaruang. Awak jo paluah macam pitih. Ah, tu dibali chip, dibali game online, dibali dek dak ado paguno. Abih ko tibo rumah bini tu diariak tadi tu. Ba lambek udah pulang, lambek je kau, ba kau den kalah. Ah, ya, dah salah main aja. Labiah wakatu urang. Kalau boleh tak kalah, boleh kalah. Ah, nan dia jauah ni, apo nan dia? Urang buko je, macam liak lah, kalau dia caliak. Sudah baju buko, tambah santai kan. Ah, ko ni ko yo santiang ko. Yo tadi baju ko ni. Nan di balakang lai kan, dia lah jadi santiang, ya. Lalu Bapak Ibu yang berhormati, iko permasalahan e, mangko Nabi di malam hari diperjalankan, manunjukkan Nabi awak tu hadir untuk membawa manusia minaz zulumati ilan nur, daripado nan kalam dibawo kapado nan, kalau kalam ko dunsanak lago pagai, wak. Takana dek ambo maso Buya iduik dulu, ambo manyurah. Kalau bakalam-kalam ko ndak tantu urang. Kadang mintuo awak bantuak babi batua. Ari kalam lo. Iya, iya. Cubolah pikia, awak kan ado sumando urang ko, ha? Iya. Ah, cubo ari kalam. Tangah malam, awak di rumah, lampu mati, sudah makan, jadinyo jam 8 malam, jadinyo sa jam 2 malam. Ah, awak ka dapua mancari tukiak, mintuo awak cari lilin, badantuang jo kandil. Ah, tu bagindo, gigi awak mamak. Kiro e, kiro e, dia pajako tanggiang. Cubolah, sia disalahan tu, ndak salah bagindo, ndak. Minantu ndak salah, ndak. Mintuo ndak lo, amas permasalahan ko samo-samo dalam kalam. Tu mako dunsanak awak, masyarakat awak kadang-kadang amuah ndak bakasapoan, ndak bayia utang, ndak bakaelokan, ndak silaturahmi. Ah, masalah itu kalam. Lai wirik suo Banda Eler, lai wirik suo P Ungku Kota Tinggi, nyo ndak muah tibo. Manga tibo Ungku Ucu, kau Ungku Ucu tantu. Kalau masalah tantu Ungku ndak itu, udah sudah. Cubolah pai ka suo, minimal ya. Suo Ungku wirik aia bae ulah. Aia, ah, bisuak malam. Cubolah. Walaupun ndak dapek nak kaji disampaian dek guru sinan, dek guru-guru tu, nyo ndak kayak banyak guru kadang-kadang gitu. Ndak dapek kaji tu, Tuangku. Cuma dengan sato mandanga kaji, minimal awak lah agak sagan bagunjiang deh. Mubazir mangaji jo ungku ah, ka bagunjiang jo den. Mubazir mangaji jo ungku ah, ndak bakasapoan den. Apo sih lah, kok banyak ndak bakasapoan kini gitu. Apo indak? Mangaku eh lah. Ya. Nan hebat bana gitu ah. Akan masuak sarugo lo rencana eh. Masuak sarugo apo namo eh? Bakasapoan indak, ka surau ndak ajan. Bavideo call jo laki urang rajin. Bukan sio dah. Kana mata-mata rancak-rancak itu model. Ambo ndak manuduah, tapi kalau ado mulai bego, awak Isra Mi'raj lah payah maundang ungku jauah-jauah hari. Tu pulang Isra Mi'raj takah tu inyo. Ni ndak sumbayang, ndak jo sumbayang, ni ndak poso, ndak jo puaso, ni ndak bakasapoan, ndak jo bakasapoan, nan malawan ka suami, malawan jo ka suami, mangaundang ungku, katakah itu jo aja. Ndak ado gesi tu dah, Bang. Mabiah-biah pitih awak tu ya tu. Nyo Isra Mi'raj tu ya, gunoe untuak tauladan, untuak camin, untuak mancaliak baa bana sabana parjalanan Nabi. Nah, sabana nak parjalanan Nabi tu, nampak dulu urang, sabana baa bana awak dalam hidup, lai sasuai ndak dengan cerminan kehidupan Rasulil Habib Mustafa Muhammad. Lah, jadi penting yang pertama tu sana, apo sabab Nabi malam? Karano Nabi ka mambawa kito dari pado nan kalam ka pado nan tarang. Kalam tu tigo di Minangkabau ko, Pak. Nan partamo, kini manusia banyak nan kalam jo adaik. Kalau kalam jo adaik, ko lah bantuak e. Urang ka surau, nyo ka lapau, ndak baa so dek e. Ado Nabi dek itu, adaik, raso. Bakiro-kiro gaso e dek awak, urang ka surau, awak ka lapau, baa so e. Ndak baa je so e doh. Tando ndak urang namo itu dek doh. Kalau ndak ado, ndak baa je so e doh, ko aman je, je lamak. Ya, makonyo ndak ado parasaan. Berarti lah banyak dunsanak awak di Pasia Lareh ko dunsanak nan lah abih adaik atau kurang beradaik. Nan kaduo, lah paliang banyak lo kini urang kalam jo syariat. Ko banyak bana kini. Anak SMA kini ndak tantu dinyo nawaitul istinja ado tu. Cubolah uji, kalau bara anak awak kalau SMA, kalau tigo, cubo baco rukun 13 agak duo je ko dapek dek awak. Tapi cubo masuak pesantren awak kalau yakin tu ah, saminggu je punyo tantu dek kaji. Mulo batigo we ko anak kalau yakin lah. Kalau tigo, kalau duo, kalau satu. Dah kalau tigo tu lah kalah awak gitu dek. Kalah awak dek itu. Lincah dinyo tapasia pado awak. Awak dah lamo dah baco dek je. Jadi, kalau anak awak dunsanak yang hadir, ndak ado mondok, ndak ado baraja, ndak ado baraja agamo, nan wak tingga nanti di Pasia Waleh, di Pasia Waleh kon deh, urang-urang nan indak baagamo. Awak-awak ko apo lo? Sabanta ni, mati, mak agamo. 20 lah. 20, samalam malam tahu ini. Lah bara malam 50. Ha, kan dek 13 tahun ni tingga tigo. 20 tahun ni tingga. Ha? Tahun tingga. Ma tahu eh. Umua tu minimal kalau bisa minta ka Tuhan ya. Sangko kurang eh. Kok minta yang pasti 63. Alah dipakai eh, 50 ah. Bara tingga itu ketua? Tingga 13. Abih suah tu 2023, tingga 12. Itu tingga tahun, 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 11 tahun, tingga satahun. Bulan, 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 11 bulan, bara tingga lai? Tingga sabulan. Minggu, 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 3 minggu, bara tingga lai? Saminggu tu cameh, Mak. Ambo maetong je. Tingga saminggu, ari, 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 6 ari, bara tingga lai? Sahari samalam, jam, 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 23 jam, bara tingga lai? Sajam. Ni, ni, ni. 59 minik, bara tingga lai? Saminik. Tiak, tiak, tiak. 59 datiak, bara tingga lai? Sadatiak ka pai dunsanak, sadatiak ka pulang bapak jo bande. Allah ndak tantu, ibadah ndak ado, doso banyak, jahanam tantang. Jan sumbarang urang mati, awak mati lo. Kini kan banyak mati lo eh. Cubolah pikia nah, naluri, mayang ndak ado, mangaji ndak ado, Puaso ndak sato. Kok sadakah ambo 2.000, talok deh. Sabanyak ko ado dapek pitih sajuta. Di kampuang ambo sabanyak ko, Bapak Ibu, dapek, banyak gitu. Tapi dia lah beko, beko ulang dia, beko ulang. Beko sudah mangaji, beko ko dikaji, beko urang jawek padi. Ko urang ngaji lah, tu nak buah sadakah. Yo cuma nak mancari pitih. Kalau sudah kajian, kaji je pitih. Kalau dah ngaji lah, dah ngaji masalah sadakah, tu alah je, ya 2.000 sadakah. Kalau je 2.000 kan lah. Ah, ndak ado sadakah. Ah, kamudian, mayang indak, puaso indak, zakat indak, naiak haji indak, sadakah apo maleh? Mati. Apo ini, Tuanku? Matian namo jo gian namo ketua. Mayang ndak sato, mangaji ndak ajan, bawirik ndak buah tibo, basadakah pasal bilik kariang, mati jo gian matian namo jo tu. Mati katungguan. Mati anjiang. Tangguang-tangguang magiah namo je gitu. Iyo kan bisa awak pikia tu, Ustaz. Lah nampak dek awak banyak lah. Sabanyak urang di ateh dunia, Tuanku, lah mati, bai mati. Berarti awak ka mati lo ko. Tapi yang nampak dek ambo kini sabagian dak ado sanak urang, sanak awak, dak kampuang urang, dak kampuang awak. Kini masalah akhirat ko lah nomor bara, nomor bara dek urang. Nan paralu dek ini suntik corona, tu paralu dek. Lah basuntik awak sadonyo ko. Anu nyo ni. Yo bana lah ko. Awak ka kantua bupati ko, awak ka kantua camat, awak ka naiak anu, naiak pesawat, basuntik. Basuntik tu kumai ari-arinyo buliah basuntik, ndak basuntik ndak baa. Bisuak tibo kubua, ndak ado tanyo tibo di kubua, lah suntik ang, ndak ado tanyo. Ndak ado tanyo nanti, ma buka. Tu yo dikaji ka surau. Oh, ndak, suntik dipikia dia. Ungku ndak suntik ndak bisa Jakarta, ka Jakarta, eh, mau jawab, eh. Patang bulik Nabi ka Jakarta, Sukabumi, ka Palembang, pai, mau je. Ado bawa air. Ungku beko dapek virus, ungku. Ado, eh. Ah, ndak permasalahan suntik, masalah apo? Permasalahan kok mati awak bisuak, apo nan ka dibawo mati? Iko kalau kalam di bidang iko doso nan hadir. Kito anak anduang sikatitiran dunsanak, anak barabah duo-duo. Manyasa dahulu mungkin kito berpendapatan dunsanak, banyasa kudian indak ado bagu. Tibo di kubua nanti, ya wailatani, wahai Tuhan. Tibo di ulaan Tuhan, Tuhan. Balian ambo ka dunia, ya Allah. Fa asaddaqa, ambo basadakah di ateh dunia, ya Allah. Lah mati, baru takana nak baliak ka ateh dunia. Dicucuak dek malaikat muncuang tu jo basiang, eh. Asiang dia diambunuh di sabalun pulang sadakah. Ini, iya. Iyo, sia-sia ni dulu tiok minggu wirid, sirami, siko itu, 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 itu. Namo sadakah, namo sumbayang lah. Cemek eh, ungku ngaji nanya. Ah, tibo di kubua tak kalua dia. Dipahenyo malaikat jo pasiang dek muncuang tu, malatuak. Mamakiak. Sasa, sasa kalua, ah, jadi babi. Tibo ubilih manjelma. Manggantian awak, awak mamakiak dalam kubua, eh. Tobo, awak tenjak, nampak babi tu tenjak lo. Ah, cubo babuang, si anu mati jadi babi kau. Macam, eh, kok babi tenjak sih? Oh, iyo, iyo. Ayo, urang di kampuang mamfitnah. Sabananyo ndak ado itu deh. Sabananyo urang mati tu ndak ado babaliak jadi babi tu. Cuma nan jadi babi, nan jadi rimau, jadi ula, nan manjelma tu adalah karin. Karin ko baso kami suruh kantin, atau baso awak lah, kawan, atau parangai. Parangai manusia tu waktu iduik dijelma dek ubilih manjadi, kok jadi babi we, kok jadi landeh, sambung je lah. Babi jo landeh. Ah, dek nampak tu, tafitnah urang sadonyo tu. Ah, masalah ko tahu ko, di dunia dulu iduik. Ndak takana doh bahwa iduik ka batuka jo mati, bahwa dunia ka batuka jo akhirat. Lah, di ko hikmah partamo, Ibu, ah. Ah, hikmah Isra Mi'raj tu partamo, baa mangko malam Isra Mi'raj. Artinyo, Nabi akan menerangi kito dengan nur atau dengan cahaya agama Islam. Baa dunsanak ambo nan hadir kini. Awak baagamo Islam ko lai sanang ati. Yo bana lo, tigo je salabiah baa ko. Lai sanang ati baagamo Islam. Tu ambo lo nak bagi ya. Ka mano ka elok kata ni? Nah, kalau yo sanang baragamo Islam, nampak mangarajokan disuruah Allah tu sandiri. Nampak maninggakan nan dilarang Allah. Tahukah dunsanak ambo, rasio iduik bahagia tu ndak kayo doh, Pak. Banyak urang nan kayo, ndak lalok mato malam di dunia sana. Ndak pangkek tinggi, banyak urang nan pangkek tinggi susah iduik. Jokowi presiden bangkek, lah kuruih nampak. Apo nak babuang, ya? Fakta itu ya. Apo pangkek nan paling tinggi dari presiden? Ado. Nah, presiden tu. Cewek ko sanang, lah, ko dapat. Sama aja lah. Caliak lah. Nah, sanang yo bapati 1.000, yo puak dah. Wah, juta dulu. Ah, yo, baik, pada sanak hormat. Jadi, salah awak, kok dicari pitih banyak-banyak, cewek awak bahagia, salah. Kok dicari pangkek banyak-banyak, tinggi-tinggi, cewek bahagia, salah. Kok gagah-gagah, no, model gagah, model ambo, misalnya. Gagah pun ambo. Kan gagah masuk gagah, caliak. Bodoh, caliak. Tanyolah ke. Iyo, gagah ambo itu kan? Gagah asli itu kan? Gagah asli, eh? Iyo, gagah asli itu. Apa itu foto lamo itu? Ah, ndak ado mambuek bahagia, kecantikan ndak mambuek bahagia, kegagahan ndak mambuek bahagia, kekayaan ndak mambuek bahagia, pangkek ndak mambuek bahagia. Apo nan mambuek awak sanang ko? Yang mambuek kito bahagialah bilo terjalin hubungan dengan Allah Subhanahu. Dalilnyo Tuhan ngecekan, "Ala bi zikrillahi tatmainnul qulub." Ingeklah di sana, bilo kamu mangana Allah, bilo kamu berzikir kepada Allah, bilo hati hadir dengan Allah, hati tatmainnah, tanang, damai, lasuah. Ndak pandai mau jawab, tapi cubo lah raso ado, Pak. Sapandiang-pandiang awak, sasusah-susah awak, cubolah mangucap, "La ilaha." Aku urang usuah, astagfirullah. Tapi kalau mangabur, batambah lai. Anak kalera, anak katumbuahan ampo, sindiang yang imbau, indak bautak, kalera padang, tambah baru, sakik utak lai. Tapi cubolah, ado permasalahan, ingatlah Allah. Ado problem yang ndak salasai, ingek Allah. Ado sesuatu yang ndak bisa, ingek Allah. Ado yang mangganjal, ingek Allah. Tenang. Cubolah ka indak, la ilaha illallah. Atau astagfirullah. Bilo takana Allah, inan hati akan tanang di sana, ya. Di sirna semua, harta sirna, sirna ko hancur, kekayaan habis, pangkek habis, gagah habis, cerdas utak awak santiang habis. Urang kan banyak nan bapacu dalam melodi, bapacu mambuek rumah ancak-ancak, bapacu dari rumah ancak ini. Bapacu mambali oto, apo namo oto tu? Bali lah ni. Kungku ni bali-bali oto je, bali oto, bali lah. Iyo. Alai, bisuak sagalo wirik, wirik tak buliah 2.000 sakali, 20 surang. Den ka bali oto, eh. Kok abih wirik tu, eh? Mati lah nak mangaji sagalo bandel, dah bato, kuncu pakai tarik. 50.000 surang wirik. Ah, kini di sana urang bapacu dunia. Namun ndak bajalan. Yo ancak, kok dapek awak Islam ko yo kayo lo deh. Yo rancak lo rumah awak neh, yo baoto baonda lo awak neh, kok cukuik bari tiku yo baladang sawit lo awak neh. Siko liek ladang sawit awak? Ya. Oh, alah, lah tingga awak tu. Kini sawit 2.500 sakilo ko. Dapeknyo saton 2,5 juta, panen 3 ton 7,5 juta, lah gadang gaji awak pado kapalo sekolah. Kapalo sekolah 6 juta gajinyo. Awak punyo sawit 3 hektar, sakali 20 hari gaji. Kalau pegawai sakali bara gaji, eh? Cuy, sabulan. Apo tu ni ko? Jauah itu tantu lah. Masang lo, eh. Ah, jadi Bapak Ibu, basuolah hasil kaji dewa. Kenapa Rasulullah lailan minal masjid, mako malam hari di Isra Mi'rajkan? Karano supayo nak tarang kito dengan agama dosa hadir. Hidup yang indah, hidup yang bahagia, hidup nan lasuah masuak kampuang awak, lasuah hidup ko saingko. Bilo tu? Bilo takarajoan disuruah Allah, bilo tatinggaan nan dilarang oleh la ilaha illallah. Baru sanak ni picayo awak? Tu baduonyo ni picayo awak? Iyo, kadang-kadang ganjil lo sabagian dunsanak. Ndak piduli jo agamo ko deh. Nan paralu deh pitih, nan paralu deh pangkek, nan paralu deh ancak, nan paralu deh jabatan, nan paralu deh rumah mewah. Pantaro rumah mewah tu sabanta. Pado lamo lasuah di ateh rumah mewah ko, partamo dari rumah, mambaraso bubuah, rumah di Kota Pariaman satahun salasai, mandoa, dijamu urang, lasuah sakalinyo lo naiak. Kini biaso e rumah tu sunyi lai. Ndak ado lo sano lalok wak sanang sangaik, ndak ada. Kiro basobok rasio di suruah kami, jo buya, jo kami pakai-pakai. Nan mananangkan jiwa, nan malasuahkan hidup, mananangkan batin awak tu. Iyo, bilo awak lai acok mangana Allah Subhanahu Wa Taala. Cubolah dunsanak. Sasampik-sampik balai bak kecek urang Pasir Laweh, anak rajo dilaluan. Sabansaik-bansaik awak, sapayah-payah awak, sasakik-sakik awak, sumbayang juo lah agak sangenek. Senek ni, pagi duo rakaat lah. Ndak pernah kalau sunaik paja ndak usah melang, duo rakaat pagi. Kok luhua sato lo agak ampek, ansua-ansua lo. Asa agak talambek nek dia lah, mulai-mulai tu talambek asa agak lalai. Magarib ko, magarib ko, buek lo agak tigo. Samanta payah ni, agak tigo hari ampek hari. Alah lah biaso wak sumbayang beko. Sanang batin, lasuah iduik tu. Biar miskin, tapi Allah lai takana. Beko dikaji wakatu mamandang tu jo baliak. Ya Allah, habih tu yo, bola. Banyak sabar. Ambo tibo tadi jam 9.30. 9.30, 10.30, 10.30, lamo bana ambo siko tu. Nyo tibo tu lah baetong tu, kito kan. Ndak ngaji. Lamo lah dia ni. Lamo dia, dah sesekali dah. Sekali setahun dah. Tahun dulu lah, itu tahun kini lah. Nah, oke, dunsanak, kita lanjutkan. Malam itu, Nabi barado di rumah mandeh baliau. Namonyo Siti Atikah atau Ummi Yani. Kato Tuhan, "Wahai Jibril, engkau jemput hamba-Ku Muhammad ke atas bumi, bawa ke sini." Wahai Jibril mancari rumah Ummi Yani. Tibo di kota Makkah, nampak rumah bacahayo ka langik, dibukak puncak bubuangan rumah Ummi Yani. Ndak ka pintu tu lalu, dibukak bubuangan tu, atau we salai, diangkuik Nabi. Dibawa ka ateh, lansuang sampai ka Hijir Ismail. Haji Ismail tu bagi dunsanak dalam umrah atau lah haji bisa nampak kini deh tu. Hijir Ismail tu, Bapak Ibu, di sampiang Ka'bah bana. Ko pintu Ka'bah, taruih wak jalan ka bawah, terus ko Hijir Ismail. Tibo di Hijir Ismail, Nabi batamu dengan duo urang laki-laki. Cubo simak, nan partamo Hamzah, baduo bagadiak jo ayah Nabi. Apo Nabi namo itu dunsanak? Baduo bagadiak jo ayah, apo itu? Yo. Nan kaduo, nan kaduo Ja'far. Ja'far tu anak dek Hamzah. Baduo bagadiak sanak bapak jo Nabi Muhammad. Urang ko sadang lalok kaduo, ndak tahu e kalau Nabi tibo. Hamzah lalok salah kamari, Ja'far lalok salah kamari. Dari Hijir Ismail sampai Ka'bah. Nabi tibo di situ. Nabi tidua di antaro duo urang laki-laki. Bararti antaro Hamzah jo Ja'far. Bak kecek ungku tadi, guru kito tadi, Ungku Bandaro Kuniang tadi, carito nan dulu, carito liak ado, Pak? Ado, Pak? Ambo tuka, Pak, aja. Nabi Isra Mi'raj dari Makkah pai ka Malaysia. Singgah sabanta di Padang. Ambo awak lah tu, tu. Tu nampak dinyo, anu, apo namo ko, tambak udang tapi lauik, cek, Pak. Itu kan itu kalau dituka, ya. Ini ndak bahas carito dulu, ya, dicarito nah. Itu lamonyo lah, dulu kan itu. Madok Nabi ka apak e. Yuan lo uang. Ndak ado dijago, Nabi mangecek botak, ndak ado. Cuma parangai Nabi ajo, tingkah laku Nabi ajo. Tidua Nabi di antaro duo laki-laki, madok Nabi ka nan gadang, mambulakang Nabi ka nan ngenek. Kok ado lo kemah ko tu, kemah ko tu. Nabi memerintahkan kepada umatnya, horomai nan gadang, sayangi nan ketek. Perkuat dengan hadis Nabi, "Man lam yukrim kabirana, wa lam yarham shaghirana, falaisa minna." Sia nan indak hormat ka nan gadang, indak sayang ka nan ketek, itu bukan umatku, kecek Nabi. Baa awak, ma nan gadang awak pado ampulai awak. Sagalo buah. Induak matah-matah lah, dah tuo lah mati ampulai. Ndak tantu ampulai, ndak bela suami wak. Ndak jo tantu doh, laki wak bela. Ma nan tuo pado laki wak. Nan gadang lah gadang, kalau tuo tu kan tuo kan laki umua pado awak. Ya. Gadang ge awak, kalau Nabi tu mah. Ya. Nabi umua 25, Khadijah umua 40, ndak umua doh, ma nan gadang laki wak pado wak? Apo we gadang? Tadi galak, eh? Umua salah tapi tadi. Macam tu tadi tuangku tu mah Nabi Muhammad, jo umua 25, jo Khadijah umua 40, salah umua. Apo nan gadang, cubolah. Awak mau bini urang mah, apo nan gadang laki wak? Tungkek eh apo? Iko lah, yes. Ah, mati dah dia ni. Hebat lo ni, eh. Yo dia, mukasuik uni tu nan gadang tu derajat, eh. Sebagai pimpinan rumah tangga, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, baramulo suami, laki-laki itulah pemimpin rumah tangga. Wajib dihormati, kecek Nabi, kalau andai kato buliah mukaluak manusia ko sujuik ka manusia, kecek Nabi, den suruah perempuan ko sujuik ka laki. Agak tu bana Nabi manyuruah hormat suami. Tapi ndak buliah lah. Kok kini bakicuah laki pun urang. Bau pai je laki mau je, alah mulai tu. Halo, assalamualaikum. Alah, ka mode paja di atak setan. Bodoh ni kau. Kalau laki-laki ndak baa doh. Kalau dibanding malah komplain sakali. Nah, kalau mak dia bodoh ni, caliak kecek Quran. "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i isnaini wa sulasi wa ruba'i." Kecek Tuhan, Tuhan manyuruahan. Eh, laki-laki, cari perempuan rancak, ciek buliah, duo buliah, tigo buliah, ampek, fa in khiftum, jikok kamu takuik ndak adil, mako fawahidah. Kalau ndak ka adil, sorang je, kecek Nabi. Ambo ndak ado barek sabalah doh ni. Laki-laki ko awak je nan jahek ka kami. Cubolah pikia, cubo cari wanita ko ado ko. Pitih banyak. Anak lah tamaik kuliah sadolah, eh. Kontrakan di Padang, di Padang tu limo kali sakian sabulan. Di Jakarta, kontrakannyo Tanah Abang 18 pintu lo tu, ah. Ah, anak lah tamaik kuliah, lah jadi doktor, lah jadi dosen, lah jadi urang anak, eh. Anyo lah tuo, asa lah laki ko diagiah babini ciek lai. Kalau mah di ungku jo macam ni lah, urang. Ambo ndak ado bagai sabalah. Cubolah pikia, kana tu lai tu. Kontrakan mah limo masuak ka rekening tiok bulan sakian ratuih juta. Ko pansiun mah limo lo, ko ladang sawit lah panen lo, iko pitih anu iyo lo. Awak lah tuo, asa lah laki wak tu dapek babini gadih, kan mantap. Apo yo ni ko? Mambela jo baru deh. Ndak sumbarang aja doh. Nan lai mampu suatu kan. Cubo kami-kami ko ndak ado bini ciek lai. Ko ciek je lah, ngomong lamuah megang deh. Iyolah, payah awak bini ah, deh. Oh, kuncu bini ado, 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 ciek lah, saya lah. Mun kami-kami ko baik makan, saya nan lah banyak pitih tu nah, asa lah. Oh, dah. Ah, tu. Kok baitu baa nyo dah? Baa. Ambo lah tuo, uda masih kuaik. Si Desi tu dah anak e surang baru dah laki e mati. Kok nikah uda jo inyo baa? Kalau model tu jiwa induak kan masuak sarugo iduik-iduik. Kok indak? Alah tuo laki tu jo barani hari e lo. Kama jo kan tuo bagadang. Alah, anu, padek, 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 naiak gulo lah. Makanya punya lagi. Ah, apo lagi lah, stroke? Apo lai? Masak aia tu. Ini urang duduak sinan. Ah, saminggu je baubah mangana. Udah. Ah, tu nikah. Kok baitu bae, dah, udah sakik. Kok di biliak ko jo Uda lalok beko, kok tibo kamar kan Uda gadai mudiak kamar itu ndak mungkin weh masuak ka dalam kamar mintuo e doh. Kok di lua jo Uda lalok lebat. Agak celake. Nyangke. Waduh, kawan jahanam si Allah. Alah, lah pindah kalua. Cewek ko lah aman di lua ko ketua lu, deh. Saminggu lah busuak lah, ko kaliliang ko lah barudah sagalo macam lah, hari yang dah takana dek wadah. Si Desi kok pulang, eh. Si Desi sekolah kok mambao kawan gewek, eh. Busuak je ruang tangah rumah awak. Kok di dapua je udah lah. Bawa lah sakik, bawa lah, weh. Jadi, wadah macam kau, eh. Alah, pindah lo ka dapua, eh. Tibo dapua tu sudah lo main bol, pe, ada ngalongai. Tiok jam main bol bini tu. Tiok jam manganyungai laki ka dapua, eh. Abah aja bini, eh. Alah, bialah lah. Alah, la ilaha illallah. Ah, bailo, bailo lo lah bini ko liak. Oh, bailo, wah, nyo bilo, wah, kalau lo, tiok jam ajo maimbau je. Coba are kau re. Kau di sumua je, jo lah. Manulak ndak bisa, awak lah stroke. Sampai urang bujua, eh. Iyo. Atau mangko awak laki-laki kalau di bara sakik awak, ya, capek-capek cari nan mudo ko. Jan mangilo di kebo dak kawin bini, urang kecil lah, ya. Siapa dah dipikir, eh. Awak kan kaji tadi, mahoromai suami, kan itu kaji tadi, Pak. Horomai ka nan gadang. Apokoh seperti itu dari biliak atau kalua, di lua atau ka dapua, dapua atau ka sumua? Apakah itu bisa dikatakan menghormati suami? Tahukah Anda? Tahukah, mangkecek rasio laki-laki, weh? Sagalo harato, sagalo pitih kami sarahan kepada Anda. Yang kami harap nanti hari tuo kami dirawat. Ko indak awak lah tuo nyo mangabo-ngabo leh. Dianta awak ka rumah induak awak nyo balaki lo ciek lain, nah. Aduh. Tapi alhamdulillah, urang Pasir Laweh ko ndak ado model itu tu. Ndak ado, ndak ado. Tak ko sudah ko ndak tahu. Nak manjawab-jawab tadi tu tantu nak kai. Nah, jadi intinya apa? Hormati suamimu. Hormat ka suami ko baa tu, Ngku? Ladani dia manuruik Islam yang sebenarnya. Maaf dunsanak, jan di wakatu tulang e tagok je, di wakatu bini pitih e banyak je, wakatunyo gagah, wakatunyo perkasa, awak uda-udai, abang-abangi, wakatunyo lah sakik berubah drastis. Di sini wanita yang sangat jauh dari yang dihendaki oleh agama Islam, Bapak Ibu yang menghormati. Caliaklah kami laki-laki sagalo pitih, umah dibuek, apolai di Minangkabau, buek umah, tok bini, bali oto, tok bini, bali ladang, tok bini. Aneh. Baranak barantau, anak tu di Jakarta bagian pitih ka bini. Tu abang, bang, lagi, abang tu 20 balikan saya, bang. Baliau kok kan saya dapek awak. Hanya bagi sajuta, ingat berapa salah? Ah, dapek 20 ribu baliau kok kan saya lah. Ah, itu kami laki-laki. Jadi jangan coba-coba. Kaum muslimin, muslimat, induak-induak ambo, dunsanak ambo, uni-uni nan mata-mata. Jangan cubo mengecewakan suami anda. Apolagi mangicuah seperti nan mudo-mudo kini. Nan mudo-mudo kini banyak sumber doso e dari HP, Pak. Banyak. Pati lah, nyo dulu Tuhan mamaliharo, Tuhan. Nyo anak ko bilo lah manangih, ya, baru ko ndak, ko caliak, memang dia mampu deh. Dia, apalagi Tuhan nangih, ko dia nol. Itu je, ni kaja-kaja aja, nah, waktu tu. Alah, lah, dia ada sanaya dia. Dia ada lo malaikat. Ada, ya, ada. Awak e kadang nampak nyo jadi anak-anak tu, kalau mamanjek e jan diariak, takajuik e. Mamanjek e takambiak, hati-hati manjek nak aja. Wah, mamanjek, mati deh ko. Itu ah. Tu pelajaran anak TK tu, Mak. Ado dulu kakak ambo, ado kepala sekolah TK, dia anak-anak ko disalurkan. Kalau dimanggil tu, dia paniang e. Dia wae ko salah lo, dia wae ko salah lo. Mamanjek e salah juo, tu anak tu mamanuang di bawah tidur tadi. Tibo urang jo lari bawah, dia takuik, dia lari. Dah, anak tu disalurkan, zaman kini dak ado lagi, dak ado lagi manggil. Kok sanang tibo lari-lari anak tu. Ado tu mangganggu awak, ndak ado tu. Manangih, ndak ado tu. Ah, lah liek Bapak Ibu. Jadi, kalau istri selingkuh, istri ba-WA, istri video call jo urang lain tanpa izin suami, surga dipending untuk Anda. Bukan main-main lah, saudara. Tidak boleh wanita masuk surga sebelum suaminya reda, kata Rasulullah. Ndak buliah je doh. Wak lah ka Makkah, walau 1000 kali ka Makkah. Pulang di Makkah, mulai basobok jo mantan, eh. Mantan SMA, mantan terindah, namo e tu. Sobok di Facebook, pindah ka Messenger. Ulah galak, eh. Dari Messenger, dari Messenger pindah ka minta nomor WA. Nomor WA, beko langsung chatting. Sudah chatting langsung video. Nyo dah nian, Ungku. Ini macam cibir. Hanyo pakai nan mambunuah lah tu. Muah. Nah, setan. Kan karajo setan namonyo model tu. Ini apa dah salah? Abang, saya, anu, kau indak. Kau indak sampai lah anu-anu tentang hal itu. Kau laki karajo mojek, suami karajo bangun kasiang, manyulo kambia, mamanjek karajo, eh. Mamanjek kambia tu baruak. Nah, doh di kampuang urang sanang, doh sanang, basawah, baladang, bakarajo, manyupai, tu model suami awak. Ah, tu awak ka video call juo awak. Nyo pai ka lapau, video call tangah malam. Nyo pai karajo, video call. Tidak boleh. Cubo tanyoan laki awak tu, baa kiro-kiro dah. Uda pai karajo, ambo video call jo mantan ambo. Lai buliah dek ati, Ibu? Ah, jadi buliah sudah, barang. Itu zamannyo kini nampak sabagian dunsanak. Ah, oleh karena itu, kalau Anda menghormati yang gadang, suami yang pertama, hormati suami Anda. Dan setelah itu, yang di ateh tu ciek lai, ibu bapak. Ko gak barek ko. Bahaso dunsanak ambo, lai ado awak bayah? Tu saparuahnyo. Lai awak bayah bainduak? Ko awak laki-laki ni ko doh. Kadang-kadang sajak lah babini ka Pasia Laweh bagaikan ayam dapek ubi. Kampuang pi buat buang je, wah. Napa kamba? Babini Pasia Laweh jo bola bini tu je kajo nasi. Ndak takana-kana singgah rumah induak e doh. Ko hati-hati kito laki-laki tadi, urang induak basain awak kaki lah. Ko banyak laki-laki kini dunsanak lah kayo, cubolah dunsanak, di kito main perasaan ni, cubolah. Awak makan, dibuek dek istri awak gandang udang, goreng jariang nan lamak dek awak. Wakatu makan lamak tu pernah ndak takana dek awak, induak awak di Pakamba makan? Induak awak Sungai Limau ado makan dek awak. Induak awak di Padang, ko di Waluang ado makan dek awak. Awak sadang makan lamak ko jo istri awak, pandang udang lamak, ado lamak. Apo kalau urang jariang, la ilaha illallah, raso talima-lima, raso nantu. Lamak makan ko, bahagia dengan anak-anak istrimu. Iya, cubo ingek, induak awak a nan dimakan ko lah domba. Ayah lah maningga, induak tingga surang lai, adiak matah awak di Jakarta. Induak surang tu mah. Tahukah dunsanak nan laki-laki? Pulang awak ka rumah induak awak tu, ambo induak ambo sandiri ngecekan, den piti nak baru dari awak pulang tu sarang gunuang, sarang gunuang ati, eh. Sanang sangaik ati induak tu mancaliak awak pulang, ndak paralu tiok pulang laki piti, ndak paralu, eh, tu. Nyo ado piti, eh, kami tu nak laki ado kan piti. Ndak pitih tu deh tu. Nan paralu deh anak, eh. Lalu ado apo tu? Eh, Uni, anak Uni tibo siko, Uni. Ndak ado singgah tu, ibo ati. Ah, masalah iko, sibuk. Induak ndak takana awak dek sibuk berbisnis, sibuk mancari pitih, sibuk nyolah anak, sibuk basuami, sibuk buek rumah, sibuk sagalo macam. Ibu awak baa dunsanak ayah den. Diko maaf dunsanak apak-apak, sakayo-kayo awak, sarancak-rancak bini awak, maaf, labiah rancak induak awak lai. Oi, bini den ko, yo bana setia, lun ado bini ko nan setia pado induak lai. Tako ado lo santiang bini wak pado induak wak, pernah bini wak manyusuan awak? Sasakali kok lai dah. Indak-indak je. Kalau induak tu yo bana basinggayo. Ambo caliak istri ambo, yo. Tu bana indak-indak. Indak ado kicuah lah, awak tahu lah waktu itu. Cok, Tapakiak gulai umua awak ampia satahun tu gigi labiah tunggal. Tapakiak-pakiak juo. Allah Akbar. Ini wak kuat bana. Iyo, caliak lah, tak apa, Min. Alun lai ko. Alun jo lai. Alun. Ini lah lai. Tak tahu. Alun jo lai, la ilaha illallah. Oh, ya, ini soal. Awak ni kicuah, eh. Kita sama ni kamu jangan ko. Bukan ini, eh. Bukan ini, eh. Ah, lah, lah, saya. Ko induak jaso induak. Kadang-kadang ambo mancaliak jo mato ambo urang mah tu. Kalau jago anak ko, eh, malam, lai ndak, induak pun ndak latiah talalu. Awak laki-laki baco, "Eh, anak kau tu." Lalu anak kau lagi. Tu gaya, eh. Ha, salah waang tagak ambiak anak dulu bini lah. Ya, apa indak? Jago lah. Anak kau. Alah, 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 tajago induak, anyo kaluar lah. Memang fakta mah itu, awak salah. Jago anak bini tu dijagoan. Aku induak lah, sadoe awak tagak tu mah. Ambo, uni, etek, sanak, bapak, jojo, sadoe mode itu awak jo induak awak dulu. Ah, sudah, kalau sudah nyusu tu, tunggu, cepat sudah. Dulu lah. Malah kayak si awak, mancebok ane, manyerola ane, kalau kini induak jo mantan TK le. Awak tu ane. Jam 6 lah jago itu. Mandi tadi, kalau masuk ane si anak ke baju ada antah, ah, ayah, eh. Alah. Ah, kini awak lah gadang. Lah baoto, lah baonda, lah barumah mewah, lah baistri cantik, lah sagalo macam. Lah ado dah masalah lain ni. Kini nan ado saudara tu, ateh namo bini saudara. Umah tu, tu bini nak ado urang bacarai, dia angkuik umah ka main duo dah. Oh, bacarai dia angkuik onda main ado dah. Oh, bacarai, oh, barang ameh nan limo ameh tu bagi duo dengan induak ado dah. Tok bini saudara. Cubo induak saudara. Jan sampai nan paliang parah lagi ni ko, lah tuo, induak jadi budak. Ko iyo nan babahayo tu. Mak, kakak lahia tu, nak mak liak baik lah, Mak. Ado ka sampai puluah, yo. Ndak usah sampai puluah lah, Mak. Ajo, kalau ka baranak lo, nak urang deh, induak deh, Mak. La ilaha illallah. Alah, ka 3 bulan, 4 bulan lo. Kalau sampai puluah, induak deh, tambek induak eh sumbayang. Dulu, nyo ketek dikameh induak eh. Kini, anak ado dikameh induak lai. Ingek dosa nak yo, Den. Induak bukan untuak itu. Kalau iko awak bansaik ko baa lai minta tolong. Iyo minta tolong sih boleh. Tapi jan talalu bana. Tingga lo 10, eh. Tingga lo ziarah, eh. Tingga lo wirik, eh, ka surau. Gara-gara mauruih anak awak, rugi indo awak. Indo awak lah tuo dosa, eh. Ambo harapkan, kapado sagalo kito urang sumando nan baumah kami wa, indo awak jan dilupoan. Jan tok bini je sarolah, eh. Sasakali naiak lo indo awak tu ka ateh oto, ah. Ko indak. Manelpon induak e, "Yo, ah. Ado, Mak. Kama, Mak? Amak damam, Mak. Bisa, oh, amak ka lo anu, ah. Tunggu lo, Mak, wak kecek angkek bini wak lo, je. Minta parmisi lo kek bini dulu, paja diantak setan, Mak." Iyo, bini ko cik ahau galo. Baa tu piak, baa, amak ko, amak ka rumah sakik, oto baa tu. Joto lo cek lah, beko putah gai siko dek joto ko baru. Manga joto nak mak udah tu, ndak, ojek, ojek gen. Aduh. Ko mode ko bini ko bisa dilambuik, eh, sabanta lai. Saancak-ancak bini wak, sakamek-kamek bini wak, samanih-manih bini wak, no kata gandiang ge induak wak deh. Induak wak lah peyong ko, lah tuo, lah gedek, lah kericuik, pi jauah ancak induak wak tu baru bini wak deh. Tando e ado di sanak, induak bisa dituka. Colah sanak bapak, bisa induak dituka? Indak. Kalau bini bisa dituka? Bisa. Laksanakan. Yo, kalau urang tu kali kek, eh. Kalau elok pun dek, kan tak dituka. Awak tu induak awak dia lah, eh. Dah yo tolong dah lai. Ah, tu abiah niat ko putah ko, ko tu joto mama manuja. Ko yo ndak jo jek je lah tu. Ui, ya. Kalau mode ko dapek bini ko, berarti induak awak ndak ka suinduak dah lah. Ndak takana deh tu. Awak lah gadang je dapek. Ndak padusi ko awak lah gadang je lah, karajo awak lah, penghasilan awak lah, tampek awak kuliah, awak dapek deh. Kini induak awak manelpon dilarang-larang, eh, asuh pikir tu. Au lelok, eh. Ah, bantuak e ka umah. Demblam, yang tu tabek tu lah. Nah, ndak ado tujuan ambo mamprovokasi doh, Ibu-ibu. Cuma ambo tujuan ambo, baa sebenarnyo kito menghormati suami dan menghormati ibu bapak. Pastikan dengan syariat Islam yang diridai oleh la ilaha illallah. Aduh, sudah tu Nabi ibadah. Lamo sudah itu. Ibadah ko lamo, capek lagi ko. Lupo tadi nyo anu, jadi buek aja, anu mako sabok-sabok itu di tuan suan, ibadah kan langsung aja lagi, tengok tadi. Ah, yo, Isra Mi'raj ko, kalau di surga, balimo tu kan ceramah. Oh, sudah. Tamo, malam-malam pihak tu, samo-samo Isra Mi'raj. Isra Mi'raj tu, ciek lai tingga tu manyalasaikan patakaran malaikat nan barampek. Ah, nan baratigo, oke. Tu beko mambadah dado sorang. Tu bajalan ka tembak, barian, sunah sorang. Ko naiak ka langik sorang. Balimo guru baru salasai Isra Mi'raj. Ko ambo sorang, ambo borong ni. Kan baru tu ndak? Kalau dia hanya awak galak-galak aja, Bang. Kalamak tu. Kalamak di. Ah, dipadah dek Nabi, dek Jibril, ditelantangkan Nabi di Hijir Ismail, di tapi talago Zamzam, dilatakan tunjuak Jibril di bawah jakun. Di bawah jakun ko ado lubang jo. Baiak laki-laki, baiak padusi siko ko, ado lubang. Namonyo di surau tu cakuak-cakuak lihia. Diantak, tak, dibacokan kalimah, "La ilaha illallah." Bara hebatnyo kalimah la ilaha illallah. Cubolah batanyo ambo. Tunjuak Jibril nan tajam ka ati tu, apo kalimah la ilaha illallah nan tajam? Awak urang Pasir Laweh pandai nyo nyabuik la ilaha illallah. Tapi bako ndak talok batang pisang je deh. Bo bisuak dah tu, la ilaha illallah. Ah, ngomong. Aja ni jujur boleh bisuak. La ilaha illallah dihantak, anu tahu ya, dak kabar, tahu ya, tangan mereka rombong dah. Kaduo kau kucu, baru kau mangau ni, mahantak pisang tadi. Mancubo kecil ku bandar sati marangkau. Betul ke kau, kau punya kepandaian lain, ambo jauah dari Pariaman. Bisuak. Kalau kau payah lah cari lah, baik kalau kucu lah, kalau ambo itu, karena lo duk tweet. Buku tu mah, ambo nak perek, kau suka ambo itu, kasih kau, makan cekak. Kali ambo itu dah, dia buku tu sadakah kat 20.000. Dak sampai ka 10, hai, tergantung doa 10, doa sampai 20. Malah urang manjadi urang siak. Cubolah, doa muluik 200. Doa surah 300. Doa salamaik 230, ah, bakal kaja jadi labai. Kan ado. Takah dulu, eh. Alah, sampai dunia akhirat, sana akhirat, sana akhirat. Dunia akhirat diminta jo kurban jo. Alah, ka barakaik, ka maleh, malaikat, malaikat. Takah dulu. Paruik kanyang, nak doa kami makan di rumah. Paruik kanyang. Ai, lah. Empat jam ada tu. Boleh lah kan? Gua sebagai tu, boleh lah ulang, eh? Ya. Sudah tu, Bapak Ibu yang berhormati, dipalah dado Nabi, dikaluakan hati Nabi. Dibasuah dengan aia talago Zamzam, dikaluakan alaqatus sauda. Alaqatus sauda tu iblis. Kini, Bapak Ibu, alaqatus sauda tu dibagi di Buya di Sungai Sapuluah. Kezek keteman, kianaik baladu, riya samaah, hasaik takabua, lobo tamaah. 10 ko dunsanak, yaitunyo sipaik-sipaik yang harus dibarasiahan. Nabi ka Isra Mi'raj, dibarasiahkan hatinyo. Nabi ka mahadok Allah, barasiah hatinyo. Awak juo mahadok Allah limo kali sahari. Barasiahan najis bisa, barasiahan hadas bisa, cuma agak payah ko mambarasiahan hati. Nyo hati kalau busuak, Bu Ibu, hati kalau sakik, nan tahu awak. Contoh, ambo sakik ati ka ketua. Ambo bingik ka ketua, ka ketua awak. Nan maraso ndak inyo doh, ambo maraso. Lah mancih. Nyo dah baa, eso nyo nan sakik ati tu penderitaan urang lain, Bapak. Kalau maninju urang, Pak, urang taraso sakik. Tapi kalau sakik ati ka urang, awak nan marasoan. Dia ndak rancak sakik ati tu. Kuih awak ni. Dia jago bukan kuih, jangan singgung lo tu. Awak kuih sakik ati tu. Nah, bukan suik, payah awak sakik ati tu. Bingik, sakik ati, maloyo kalam, lalu cek dia penyakit sana tu. Maloyo kalang yang cek. Baa nan kalang, ambo lah pernah baraso maloyo kalang. Tabaa bantuak kalang, ambo ndak tahu namo lah. Kalang ayam. Ah, iko dibarasiahan tu, dibasuah nanti Nabi dengan aia talago Zam-Zam. Wahai Mikail, japuik aia talago Zam-Zam tu ka tigo galeh lah. Dibasuah hati Nabi, basuah syariat, basuah tarekat, dan basuah hakikat. Barasiah hati Nabi, dimasuakkan hikmah, iman, yakinan, Islam, dan panyantun. Masuak ka hati Nabi, ditutuik dado Nabi baliak dengan la ilaha. Stempel kubua dengan khataman dua, Allah wahdah la syarikalah, Muhammadan abduhu wa rasuluhu, fa innaka mansurun. Salasai Nabi, siap barangkat. Capek-capek je Nabi. Japuik burak ka sarugo. Caliak sarugo baribu burak. Ado burak siko di suduik lah, anu, nanti. Urang mambuih ni, mambuih dia. Nan burak tadi katu. Assalamualaikum, assalamualaikum, burak. Salam. Dah awak, dah mah. Iyo, ambo anu, kurang sehat. Apo panyakik? Kangen. Panyakik kangen. Yo, panyakik kangen ko bahayo ni. Sakik kapalo, tak bodrek. Kalau kangen ko bagai urang, siang jadi angan-angan, malam jadi buah mimpi. Nasi dimakan taraso sakam, aia diminum taraso, tu kangen berat tu. Iyo. Murah. Cubolah raso kangen kalau awak nak balaki, kangen ka laki. Ndak lalok mato malam. Caliak kamai nampak laki wak si Jono. Kamai anak si Joki nampak. Yo laki tigo. Kangen, kangen kenapa, wahai burak? Aku rindu Habibullah. Aku rindu kekasih Allah. Aku rindu Mustafa Muhammad. Eh, burak, pucuak dicinto ulam tibo, sumua dikali, aia datang. Ada apa, wahai Jibril? Hari ini, wahai burak, aku menjemput engkau untuk diracak oleh Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mandanga takah tu, bulu nan kusuik nan kubarasiahan. Mato nan bacalakahan langsuang jadi siap. Cuy, tak tibo di adokan Nabi. Malonjak ilia, mangalo tibo di adokan kekasih, sanang bana ati. Malonjak ilia, malonjak mudiak. Kaja Jibril, "Eh, Muhammad, eh, Jibril, eh, burak. Dia." Wah, maonjak-onjak di adokan Nabi, yang maonjak-onjak dah sagan. Sakali tagah, adiang burak. Burak sakali tagah baranti. Burak. Ulang liak, burak. Burak sakali tagah baranti. Awak bara kali tagah di Ungku Unjiang? Tiok wirik aja kan? Lah wirik bagunjiang, lah buliah, haram, lah contoh di Quran, ado doh. Kadang tu ungku-ungku tu, Bang. Ungku malah ka bagunjiang. Ajo ungku-ungku tu lah bagunjiang ni. Eh, luar urusan dah. Tapi kami ungku-ungku dah, Bang. Kami pamaaf je. Kau dapek kau tapunjiang lipa, tapunjiang bisa, tu bahayo tu. Bisa fatal ujuang. Pagunjiang tu ndak masalah akhirat, masalah dunia, bahayo, bahayo. Mampagunjiang tu manyabuik aib urang. Kalau ndak ado disabuikan, ndak gunjiang, fitnah namonyo. Contoh, si Desi berselingkuh, nampak dek awak, disabuik ka urang, tu mampagunjiang. Si Desi tu ndak ado berselingkuh doh, disabuik berselingkuh, tu namonyo mamfitnah.